Jõu, seega ma olen viimasel ajal vaadanud väga palju selliseid õppi koos minuga videoid ning mulle väga meeldivad need videod. Ma siis mõtlesin, et ma teen täna ka nagu õppimispäeva ja siis kui ma olin alustanud selle päeva, siis ma mõtlesin, et miks mitte filmida seda ise ka. Seega seda ma siis siin teen. Aga kuna ma alustasin, siis ma tegin mõned asjad ära. Põhimõtteliselt ma kirjutasin välja endale to-do listi, ehk siis siin on mul kirjas põhimõtteliselt, et esiteks mul tuli lugeda raamat läbi, selle ma juba tegin ära. Järgmiseks on siis teha ära kogu nädala kodutööd. Siis on meil käsitöös teha selline protsessi asjandus. Ma koristan, sest et mul käis eile superiseks, nii mul on vaja kõik madras kokku panna ja nii. Siis ma vaatan ära tsiteerimise, sest et meil tuleb oma töö selle kohustusliku kirjanduse peale. Siis tuleb mul kirjutada edasi oma raamatut epideemia, vähemalt ma tahaks seda kirjutada. Ning siis ma viin asjad keldrisse ja siis järelaitamine, sest et ma tahan matematikas nagu parem oleks. Seda ma juba vaatasin tegelikult ning siis ma editin videot. See on suht pikk nimekiri, või noh, suht. Ma saan sellega ilmselt valmis kuskil viie paiku ja pärast seda ma lähen bowlingusse. Ma alustasin sellega kell 12. Ma olen raamatut lugenud nüüd kuskil 2 tundi pluss siis söömine ning ma vaatasin natuke ühte seriaali. Nüüd ma siis hakkan tegema kodutöid. Hakkan pihta. Ma teen niimoodi, et nagu ma teen ühe kodutöö ära, siis selle vahele ma teen mingi 10-minutise pausi, kus ma vaatan võibolla episoodi seriaali või söön või teen midagi ja siis teen kodutööd edasi. Ma lihtsalt koristan natuke ala, millel ma õppima hakkan, sest et muidu muud asjad lihtsalt jäävad ette. Siin ma siis võtan lihtsalt C-vitamiini, limonaadi ja asja, midagi sellist. Üks asja, mida ma alati teen, kui ma arvutiga töötama hakkan, on see, et ma sulgen kõik ebavajalikud aknad. Ehk siis kõik mitte õppimisega seostuvad aknad. See kodutöö on tehtud, aga ma vastasin, et ma ei ole eriti hea ilmakaardes. Seega ma mõtlesin, et ma õpiks ka neid natuke. Järgmiseks on mul siis vaja teha ajalugu. Ma ei ole seda töövihikut, aga mul see selvis ka tunnis tehtud. Järgmiseks on mul siis ilmselt vaja teha ingliskeelt. See läheb mul kiiresti, sest et ingliskeeles on nagu tean neid sõnu, mis ma õppin pean. Mul tuli ka meelde, et ma peaks lugema vene keele teksti. Pole ma tšikistast, seega ma kirjutan selle ka üles. Ma söön seda natuke. Ning siis ma ilmselt teen Quizletit. Kuna ma olen väga kineline inimene, siis ma tegin endale näkileiba. Ma söön ja teen Quizletit. Nüüd ma siis põhimõtteliselt kirjutan välja punktid, millest ma tahan rääkida. Homses käsitööesitluses, mingi protsessi asi igal juhul, et ma siis kirjutan selle kohta. Nüüd ma hakkan siis lugema oma vene keele teksti, sest et minu kõne on tehtud. Ma vist jätsin selle teksti kooli, seega ma ei saa seda teha. Aga selle asemel ma siis ilm seal uurin ilmakaarte kohta. See on 3. klassi teema. Ma otsustasin, et ma teen endale selle kohta Quizletti. Quizlet on tehtud. Nüüd ma hakkan seda õppima Quizletti kaudu. Ma lõpetasin selle Quizleti tegemise poole tunniga. Järgmisena ma siis koristan ehk panen madratsi ära ja võibolla tõstan mingid asju. Ning siis viin asjad keldrisse.
mul on siis selline asi ka, selline, mul on selline asi kaste, tegelikult ka. Mul on selline kaste asju, mis ma siis viin keldris. Nüüd ma lähen sellele väga hirmu äratavale retkele, tegelikult mitte, sest ma pean ootama, kuni mu ema tuleb tagasi. Sest siin ma saan talle öelda, muidu ta tuleb tagasi ja arvab, et ma olen kadunud. Aga seni kaua ma teen midagi muud, jätan praegu selle siis voodi peale, et siis ma tean, et mul on vaja seda teha. Ma arvan, ma loen internetist natuke tsiteerimise kohta. Ma uurisin tükk aega internetist, aga sealt ma ei leidnud midagi. Seega nüüd ma leidsin sellise lehe. Põhimõtteliselt, mis ma teda sain, oli see, et kõigepealt tuleb panna, minu on siis näiteks Le Guin 2015, need kaks stappi asja, 11. Ma ei tea, miks ma seda teile ütlen, äkki mulle lihtsalt jääb paremini meelda niimoodi. Nüüd ma vist viin asjad keldrisse. Oppi. Jõu, seega ma pean nüüd korra kaua minema, siis ma võib-olla jõuan kirjutada oma raamatut. So, selgus, et me lähme ikkagi sööma enne poolingusse minekut. Seega ma ei jõu rohkem õppida. Kui ma pärast veel õppin, siis ma vlogin seda ka. Aga praegu ma lähen pail. Jõu, ma võtsin koju. Ma siis põhimõtteliselt otsustasin, et nüüd ma natuke puhkan. Ja siis ma kirjutan oma raamatut edasi ning teen veel mõned asjad siin nimekirjas ära. Ilmselt veel editin ka oma praegust videot. Seega mul on kirjutatud. Olid mõned asjad, mida ma mõtlesin, et ma tahaks täna veel teha, aga ilmselt ma ei jõua. Ma tahtsin meistutada nukku, aga seda ma jõuan homme ka kõnasti teha ning ma tahtsin ka teha särki, mida ma jõuan homme teha, sest mul on pärast kooli täiesti vaba ja kuna mul on kodutööd tehtud, siis ma jõuan seda teha. Ja nüüd ma lihtsalt editin, et seda ma tõesti peaks täna tegema, aga praegu siis bye ja jah.